Pardon de vous déranger. C'était seulement pour dire bonjour. Elle n'est jamais là quand on l'appelle. Le soir, elle n'est jamais rentrée non plus. Elle ne téléphone pas. Je me brouille avec elle. C'est triste. On ne pense pas à me téléphoner. Et ce n'est pas très gentil de ne pas me téléphoner ou de ne pas venir me voir parce que moi, je ne suis pas si oublieux et que je voudrais bien que... Alors, ta lettre, c'est fini ou non? Il faut maintenant que je l'emporte. Pardon, j'écris à une amie qui m'a tout à fait oubliée. Petite fille, j'ai essayé de vous téléphoner hier soir jusqu'à 9h30, mais vous n'étiez pas rentrée. Ce n'est pas sérieux. Et puis ce matin, à l'autre numéro, et à 11h moins 10, et vous étiez déjà parti. C'est encore moins sérieux. Je vous ai aussi envoyé un mot de 4 lignes, mais vous n'avez pas accusé le coup. C'est pourquoi, petite fille invisible, je me suis inventé la petite fille ci-joint dont je vais me faire une amie, comme du petit prince, et dont je vais raconter l'histoire. Et elle a des tas de choses ravissantes à me raconter, elle aussi. Elle est toute mélancolique parce qu'elle ne sait pas encore que je suis pour elle un grand ami, mais je crois que sur un des prochains dessins, elle va sourire. Et elle est bien plus gentille que vous. Dépêchez-vous de me téléphoner si vous ne voulez pas que je sois tout à fait infidèle. Il était triste et donc injuste. J'ai barré tout ce qu'il disait. Mais j'ai gardé le dessin parce qu'il est tellement ressemblant. Il n'est pas si méchant que ça, mais il est tellement mélancolique. De maintenant 5 heures du soir jusqu'à l'heure où je m'endormirai, je suis seule, parce que j'ai dit à tous mes amis que j'étais fatiguée, que je ne voulais voir personne. La petite fille pour laquelle j'ai si soigneusement réservé ce temps libre n'a même pas pris la peine de téléphoner qu'elle ne venait pas. Je découvre avec mélancolie que mon égoïsme n'est pas si grand puisque j'ai donné à autrui le pouvoir de me faire de la peine. Petite fille, il est tendre de donner ce pouvoir. Il est mélancolique d'en voir user. Les contes de fées, c'est comme ça. Un matin, on se réveille, on dit « ce n'était qu'un conte de fées ». On sourit de soi. Mais au fond, on ne sourit guère. On sait bien que les contes de fées, c'est la seule vérité de la vie. L'attente, les pas légers, puis les heures qui coulent fraîches comme un ruisseau entre les herbes sur des cailloux blancs, les sourires, les mots sans importance qui ont tellement d'importance. On écoute la musique du cœur, c'est joli joli pour qui sait entendre. Bien sûr, on veut beaucoup de choses. On veut cueillir tous les fruits et toutes les fleurs. On veut respirer toutes les prairies. On joue. Est-ce jouer? On ne sait jamais où le jeu commence ni où il finit, mais on sait bien que l'on est tendre et l'on est heureux. Je n'aime pas le climat intérieur qui a remplacé mon printemps. Un mélange de déception, de sécheresse et de rancune. Je baigne dans ce temps vide où je n'ai plus rien à rêver. Le plus triste, c'est d'un chagrin que l'on se demande est-ce bien la peine? Est-ce bien la peine d'avoir ce chagrin pour qui ne songe même pas à prévenir? Sûrement non. Alors on n'a même plus de chagrin et c'est plus triste encore. Il n'y a pas de petit prince aujourd'hui, ni jamais. Le petit prince est mort. Ou bien il est devenu tout à fait sceptique. Un petit prince sceptique, ce n'est plus un petit prince. Je vous en veux de l'avoir abîmé. Il n'y aura plus de lettres non plus, ni de téléphone, ni de signes. Je n'ai pas été très prudent et je ne pensais pas que peu à peu je risquais là un peu de peine. Mais voilà que je me suis blessé au rosier en cueillant une rose. Le rosier dira « Quelle importance avais-je pour vous ?» Moi, je suce mon doigt qui saigne comme ça un peu et je réponds « Aucune, rosier, aucune. »
Rien n'a d'importance dans la vie, même pas la vie. Adieu, Rosier. Je puis bien écrire encore puisque c'est ma dernière lettre. Mais j'écris couché, mes lignes s'en vont de travers, comme si j'avais bu. Je n'ai bu qu'un peu de chagrin. Ça m'ennuie que mon chagrin même soit abîmé. Ça aurait été mélancolique si vous n'aviez pu venir, mais pour tous la vie est difficile. Je ne vous en aurais pas voulu. Je vous en ai voulu de me laisser attendre, et non de n'être pas venu. C'est le moins joli de mes souvenirs, il ne fallait pas abîmer mes souvenirs. Je voudrais effacer ça. Il me faut un autre dernier souvenir. Voilà, je me souviens d'avoir été berger. Je veillais seul, on dormait à côté de moi tout enroulé dans sa laine comme une brebis. Et je posais la main sur la toison de laine. Je veillais seul mon petit troupeau endormi. Je posais la main sur le front têtu de la brebis. Ça la protégeait contre la vie. C'est difficile, la vie. Mais moi, je connais bien les périls de mer. J'ai tant bourlingué dans le monde. J'ai tant eu soif, froid et peur. J'ai tant eu mal. Et puis aussi, j'ai tant maraudé. J'ai tant sauté de murs. J'ai tant volé de fruits dans les vergers. Je me suis tant promené avec l'amour sous les étoiles. Et j'étais ce soir-là comme un vieux capitaine plein d'expérience à bord d'un tout petit navire. Il fallait le conduire vers le jour. Il fallait lui faire jusqu'au jour douce la traversée de la nuit, comme de la mer. Je disais au petit navire, vous êtes un bien joli petit navire, un brave petit navire aussi, et je suis bien heureux d'avoir pu être une fois votre capitaine jusqu'au jour. Et je disais à la brebis, quand ça me plaisait mieux d'être berger, vous êtes une bien jolie brebis, une brebis droite et courageuse, et il est doux de poser la main sur votre laine. On a l'impression de bénir. Et puis quelquefois je rêvais que ce n'était ni une brebis ni un navire, c'était une femme. Alors j'imaginais que j'en étais responsable comme d'une maîtresse jusqu'au jour. Alors je disais, dormez, bien-aimé. Oh, bien sûr, ça ne voulait sans doute pas dire grand-chose, sinon que j'ai tellement l'amour de l'amour. Je lui disais, dormez, et aussitôt je la réveillais. C'est comme ça l'amour. Je lui disais, dormez, et je la réveillais. Sans ça, comment aurais-je pu l'endormir? Et quand je l'avais réveillée, oh, je trichais. Je pensais que l'on va aussi loin dans l'amour que dans le sommeil. Je voulais la faire voyager dans l'amour. J'étais un peu le capitaine qu'emmène son navire là où il ne faut pas, dans les étoiles. J'étais un peu comme le berger qui mange sa brebis. J'étais un peu un cambrioleur de sommeil. Voilà l'histoire que j'ai rêvée pour m'inventer un dernier souvenir qui vaille la peine. Je sais bien que ce n'est pas vrai. Et je sais bien que ce n'est qu'un rêve sans aucun sens. Je sais bien que je n'ai le droit d'être ni berger d'une brebis, ni capitaine d'un navire, ni berger d'un navire, ni capitaine d'une brebis. Mais si ça me plaît à moi d'oublier son oubli et de m'inventer un souvenir. Petite fille, je te tutoierai. C'est plus simple pour moi. Je voulais simplement te dire que j'ai été un peu émue par la conversation de l'autre jour. Tu es un chic petit gars. Je ne veux plus me brouiller avec toi. Tant pis pour moi si je suis parfois un peu triste. Tu as raison sur tant de choses. Je te ferai sans doute plus de mal que de bien. Sans doute non, mais peut-être. Alors j'ai pris de grandes résolutions et tu peux me revoir. Je suis ton ami. Bien sûr que mes résolutions, le moindre printemps les ferait fléchir. Mais tant pis s'il n'est point de printemps. Les contes de fées, c'est comme ça. Un matin, on se réveille, on dit « ce n'était qu'un conte de fées ». On sourit de soi. Mais au fond, on ne sourit guère. On sait bien que les contes de fées, c'est la seule vérité de la vie.
Antoine de Saint-Exupéry.